Ilivaatsoqeq. Ja, ja, ja. Aua, tummeqqakkuisa. Ullumikkut aasiit ataasinngorneq nalunaaqutaq tallimanut. Isiginnaarluarisi. Yay. Yay. Uummanguaq. Ja. Kingullermik isiginnaavarput tuannaagaluarnersoq. Assorujussuaq. Meeqqat ulluarnikuugamik. Ilaa. Massakkummi susoqassava? Ilaa. Uanga pissangagilaarpara. Soorluuna amiisoq. Aa. Ia. Aamma allanalaarneq takusassaqarunarpugut. Ilaa, taanna uanga pissangagilaarpara. Qaa, isiginnaariartigu? Ilaa. Aa. En, to, tre. Hej meeqqat. Alianaangaarassi, kingullermi maaniinnikuunnginnatta ilaa. Tassa aasiit ullumikkut ataasinngorninngoriikatappoq nalunaaqutaq tallimanut. Ilaa. Kingullermi isiginnaaqataavisi? Susoqartormaajuna? Meeqqat ulluat ilaa. Isiginnaarsimagussi ilissi aamma Katuameeqataavisi? Nuanneraluaannarpoq. Ilaa. Aamma qalipatsittunngama. Ilaa. Uanga nuannaarsuataarpara meeqqat ulluartartut ilaa. Ja. Nå. Aamma qalipaanikuuvunga. Sumimmi taava una? Una sanagiga. Takulaassavarput. Imaallaat ilissi aamma immaqa anaanakkut iganerani aamma taamaattuliortaasinnaavunga. Ilaa. Qaa. Takoriartigu. Hallo meeqqat. Imaattumik una sananikuugama misiliutitut. Taava assingapajaanik maannakkut sanarusullunga. Taavalu ilissi malinnaatikkusullusi. Malinnaaniaritsi aat. Qanormi taava una sanasimagiga? Imaallaat arlaat immaqa misilikkusulissavaa sanillu. Naasuliorujussuussaanga maannakkut. Naasut immaqa pingasut. Siullermik. Ammalortulioriarlunga. Taava maannakkut aamma naasoq qeqqaniittussaq. Ja, taava pingajuat. Tut. Ja. Oj. Taava una qalipareeriarakku. Aana. Tadam. Maannakkut sølvpapir atussavara. Ja. Sølvpapir. Averiarlugu. Siaartilluariarlugu. Pappiliamut naammapajaartumik. Tussinik. Qalipassavakka assigiinngitsunik. Ja. Maannakkulillu. Sivisulaarsinnaavoq. Taava qalipareeriarakkit maannakkut seqqartaat atussavara. Aajuna. Imiinnaavoq. Taava una qalipannikuusakka seqartassavakka. Yes. Pappiliamut masatsersinnaanngorlugu. Taava una titartarnikuusakka. Uungatutissavara. Ja. Qalipaatai nuunniassammata. Misililerpara. En, to, tre. Pissanganaq. Pitsaatsilluarpara qalipaataa nuunniassammat. Ja. Qanormita inernaqassava. Qummuuginnariartigu. Wow. Ajulaang. Ja, sølvpapir, tussit. Atuinnarlu. Pappialarlu. Ajornanngitsuaraara. Anaanakkussap iganerani sananiaritsi. Una aamma takutilaassavara. Ja. Så. Wow, suunuku atorikka. Tassa sølvpapir, seqqartaat, taavalu tussit. Ila ajornanngilaq. Ja, taava imaaliorpunga sølvpapir. Qalipariarlugit tussinik, imermik seqqartariarlugit, naasulioriarlunga, imaaliinnarlugu. Ja, ilissi aamma misilinniarisiuk. Uanga imaallaat anaanannut una tunniutissavara. Ila. Eqqarsarpunga aamma aana sanaakkusullugu. Ja. Naasut nuannarisarakkit. Maani utaqqiisaa assiutigigallassavara. Anaanannut tunniutinnginnerani. Ja. Ilissi aamma meeqqanik sanasarpisi? Imaluunniit atuarfimmi? Ja. Uanga meeqqani anaanaga aamma ujamimik sanaannikuuara. Ja. Nuanneqaluaannarpoq, neriuppunga ilissi aamma sanarusulertusi. Ila. Nå. Allanik una aamma takusassaqalaartugut pissanganartunik. Kikkummitaava uku, suummitalu. Qaa, taakkua aamma takulaariartigit. Ja, una suniarpit? Aap, tassa meeqqanut tusarnaartitsiartortussaatta. Kiisami qilanaarluta. Poortuuniartunga. Ii. Suut poortorniarakkit paasarusuppiuk? Aap, takulaar. Atisassakka. Peter, prøv. Tassa taanna tuilerusussaavarput Mortenilu. Qamanipput nuannerunarneq. Tassaana atisassara. Atisassagut. Tassa tuluaq. Aap, tassa taanna isumaila. Suu, tuluaq. Aamma qamanikkut alla takussuat. Aamma tuluaq tunuliaqut. Tuluaq. Taava taanna sumiissuaq? Soorlu pisimaraangatta tunutsinngitsoq. Miningasarpiikkami. Poortoriorikka. Hej. Poortoriorlunga massakkut. Ingerlarujuulerpugut tassa Sermermiunut aamma tassaata. Kulturhus Sermermiut Ilulissaniittoq tappikunnalerpugut. Kom. Hallo. Ajukkut. Hallo. Tassa qamani meeqqanut appittussaagatta piareersarujorpugut. Kulturhus Sermermiut Ilulissat. Qamani asiariartussaavugut. Tassa qamani appittussaagatta. Ikani piareersarutta appikkumaarpugut scenet nerpanut. Taava atisalersussuunga. Atisassakka takulaarniassuusi atisalersussuunga ila kammakkut. Qamaniittarpugut. Pissangalaarpunga. Pinniarluni arnaq pissanganartarnermut meeqqanut. Nuannertarnermullu. Tassa aajuku atisassakka. Nuannernerpaarpaasarami. Meeqqat erinarsoqataatillugit, nipilersoqataatillugit, erinarsoqatigalugit, qiteqatigalugit. Inuusanik pinnguaqatigalugit. Tassa. Atisalersorutta, qanoq piareersarneqareerpat, nipilersussuugut. Yes. Takorusuppit suna toriga? Aa. Erinarsugassagut. Kalaallit Nunaannut uumasut pillugit erinarsuutit assigiinngitsut atortussaagatsigit immikkut atisaqartaratta. Uunga. Beat Ophold. Tassa Beat Ophold. Taava uanga tuluaasarpunga. Tuluaatilerpara, aana. Morten aamma atisalersorpoq. Pissanganaq ila. Meeqqat nuannisarnialerpat? Suu, nuannisartarpugut meeqqallu. Pissanganaq. Assut. Taava soorlu tuluasaarsinnaanngorpunga. Aamma imaalisarparput nuileraangatta. Ugguuna takusaqarsinnaavugut. Ersippasinngikkaluarpoq qivi. Taanna nillakkiartorumaarpugut imatut. Marseqqaalaartarluta. Ja, pissanganaq. Hej. Hej. Hej, Beat. Hej, hej. Hej, hej, alle sammen. Hej. Hej, Paul. Hallo, Betty. Ja, skal vi spille musik? Ah, nipilersulerpugut. Okay, vi skal altså spille musik om nogle dyr, nogle grønlandske dyr. Ah, ja, uumasut nipaat. Ja, og så skal vi spille, og så skal vi spille om dinosaurer. Dinosaurer, nipilersorniarpugut. Ja, lige præcis. Ja. Ja. Og vi hedder Beaterbrød og Dullerok. Skal vi gå i gang med at spille nu? Ja, lad os gå i gang med at spille. Uumasoq. Erinarsuutigisassarput. Qaqortumik peqqoqarpoq. Uumasunik nakuunerpaarpaarpaajuvoq. Sunadoq? Nana, nanoq. Nanoq. Erinarsuutigilerparput taanna. Qupaloqaarsuk, qupaloqaarsuk. Ila, tavalisi. Qupaloqaarsuk, qupaloqaarsuk. Ila, nuaa. Hej, ikiassarpit ila? Illit una asaassuit? Qisitsissuarpit ila? Ila. Piitan Troldi takuisiuk? Susoqartarmaajuna tulukkat. Ila. Nuann' pissanganangaarami. Sumiittummaajuku Ilulissani. Imaluunniit meerarpassuillu aamma imaattorpassuit. Tullianimita ilaa sumiissappat? Tulugarmaajuna qanoq iliortoq, aamma erinarsorput. Ai, Nuummiinnikuusuaq aamma paasinikuuara. Tullianimita ilaasoqassava. Pissanganangaarami. Ja. Nå. Nuanneraluaannarput. Tulliani aamma takoqqikkumaarpagut taakkua. Ataatsimut paajissaagut. Aat. Taava. En, to, tre. Meeqqat. Bye. Ui. Ja, nå. Ui. Naatupappunga. Ai, oma. Sumigun qalipaasoq? Imaattoq, qanormaa igalluni atortartoq. Sølvpapir. Ja, ila saam taasarpaa, stanioli. Aa, taava tussiamma atorpai? Ja. Seqqartaassu? Eqqarsarlunga stanioli tigugamiuk, igalertoruna. Aa. Tussini atorluni. Ja. Sunaaffa igalinngitsoq. Wow, kusanaq. Ja. Aamma, qanormaa, Bit and Prøjl. Aa, Bit and Prøjl. Ja, tulugaqarlunilu. Ja. Erinarsorlutik, qapuararlutik. Wow. Aamma maasuna. Nuann'. Tullia aamma taamaattumik isiginnaaqqissaagut. Aa, nangeqqissuuq ila. Ja, tullianimita sumi? Ja, nuannersisorlu naagami. Ila. Pissanganaq. Ataasinngorpat qilanaalereerpunga. Uangalu. Ilaa. Ja. Ullumikkut suliulerpit? Atagu. Immaqa tuttu. Ila ullut tamaasa savaliorama. Ja. Massakkulli tuttu. Qaa, neriaqataassaanga? Ila. Neriartuinnaqisa? Sinneqannginniassaaq. Ila. Neriartussaagut. Aa? Bye-leriarluta. Ila. Meeqqat. Meeqqat. Bye. Bye. En, to, tre. Ui.